Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailinged itinagan Amarisa, manipud syudad ti Baguio. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Takang Valdez family di Takalinawan Norte kan Passion family di Taandarayan. Kastamat ni Baby Princess Jansen from Mary Jane Takang. Shout out kada Nida Nieveras, Sarah Jane Kawitan, Imelda Cabang, Jasmine Rivera, Chona Labugin, Corazon Balaan kan Maribel Bowat. Gutierrez, Bautista, Lagmay, Pascual, kan Pastor family, di Taminosikwan, Mantakdang, San Quintin, Pangasinan from Oliver Gutierrez. Shout out kada Susan Ronquillo, Raiza Tugas, Loretta Dumaging, Angel Jane, Aaron Matias, kan Belinda Ramos. Lakay ko ani Ador Manangan, anak ko ada June, Johnny, Jason, Jeric, apok ada Shanang, Shamia, Andrea, GJ, Jerlyn, Venice, kan Ella Rice, ti Inabaan Sur, Rosario, La Union, from Carolina Villanueva Manangan, ti Doha, Qatar. Lakay ko ni Reynaldo Jose, apok ada Giancarlo, Ayan Jester, Daisy Jen, ti Barangay Subol, Asinggan, from Josephine Jose. Friends ko ada Marlene Mina, Charis, Manang Felican Kidang, ti Binalunan, Pangasinan, from Leonora Bautista. Lakay ko ani Dante Velasquez, anak ko ani Dave Nathaniel, kan kabsat ko ani Edna, ti Riyadh, Saudi Arabia, from Imelda Velasquez.
Makablaawan pa'y ni Inang Sally kan tatang Pablo Marayag ti Malig Isabela. Kakabsat ko nga OFW iso da Rizalin Silva kan Ray Malin Babaran ti Bahrain kan Ray Nicel Kalimag ti Kuwait from Regine Marayag. Bersaval Kabansag Pahe kan Osalia family ti Quezon Isabela. Laya kan Gatmen family ti Santa Maria Ilocos Sur. Kan pamilyak dito Barcelona Spain from Jose Benny Rose kan Paul Laya. Advance happy birthday Chenilyn Matusalem. Makablaawan pa iniipag ko dito'y Dubai. Matusalem kan De La Cruz family from Nelia Limon. Elma kan Shai Lonis Peros. Eli kan Elvira Sagon from Beng Sagon. Tatay Roger Ramos kan Nanay Amalia Pascua ti Pasukin Ilocos Norte from Meros Ramos. Shout out kada Flori Castañeda, Grace P. De La Cruz, Marina Agbuya kan Manuel James Valdez. Kastamot ni Nati Agustin kan William Bolosan Sr. Shout out iti Musa Dayag Palaganas Collado family ti Divisoria Santiago City from Maylin Dayag. Zeni ti Kuwait, Marivic ti Macau, Helen Grace ti Hong Kong, LV ti Dubai, kan Cecilia ti Saudi Arabia from Juliet Sugitan. Rumbawa ang Batali family, makablaawan ni Tatang Jelly, Nazarene, Angela kan Armel from Melanie Rumbawa. Villanueva, Bembo, Castro, De La Cruz family dita San Juan kan Barukbok, Quezon Isabela from Joy Villanueva ti Amman Jordan. Shout out pa iti Mangawang, Valin, Agamaw family ti Nueva Ecija, Padillon family ti Palawan, Salting kan Quiñones family ti San Guillermo Isabela from Francis Mangawang Quiñones. Nanang kan tatang ko dita Bangged Abra kan katrabahuak ditoy Raperan San Miguel Bukay Abra from Rexmon Kalayuan. Alejo Mundo Ramos Claveria Vallejos, kastamot ti Taberna Terrenal kan Bulda family ti San Quintin Abra from Leyniki Alejo. Rhea Joy Sydney EJ Boy, Wilma Joy Ruben kan mother ko ni Priscilla Cacho ti California USA from Erwin Cacho. Shout out pa'y kadagiti anak ko ada John Rick, Princess Athena kan Prince Kian, tatay kan nanay ko, kastamot ni ading ko kan nilakay ko ani Ian De La Cruz from Chenilyn Matusalem ti Dubai, UAE. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Marisa. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin nga awan labas. Ilingad daklat ako man itinagan a Marisa at tubo ti syudad ti Baguio. Adan asawa kan duan ti anak ko itamanang. Awan makunak itinagbalin nga asawa tatalagamot a responsable kan nagagat. Kinapudno na isulaang ti agtrab-trabaho. Tati kayat na nakafocus saklaang kadagiti anak mi. Kastamot tan kadagiti rumbang a maasikaso iti pagtaengan mi. Ibagbaga ti kaadwan nga iti panawan ita, patasen ti karbengan ti lalaki kan babae, takunada ano anya ti kabailan ti lalaki, kabailan metten ti babae. Ngamno para kanyak, depende dayta. Ngamin, jakpat marik na amalablabsing ti karbengak, nga uray agtagibalayak laeng. Nakunak laeng daytoy manang kas opinion ko para ita a Women's Month. Ngamket di, saan aditoy nga agtayek ti pakasaritaak. Tapno saan kayo amariro manang, ipalubos mo man nga rod, arugyak ti agsalaysay. Kumusta ti panagadal mo, Marisa? Okay mat papa, awan parikot. Siguro dumlay. Kanjak kaya ta makikapkapeng ka kadagiti grupo iti universidadyo anay sa mamang tubngar iti pagalagadan ti universidad. Papa? Saan anasayat nga impluensya dagiti kakasta a grupo? Kan kadawian nawagas pa'y dayta dagiti makakanigid a grupo
Tapno makapag-recruit da kadagiti estudyante akas ken ka. Di kayag danag, papa. Laglagi pagkakanayon day taabilin nyo. Masayaan. Ungayam. Rabin. Apa nakaring kapaylain? Adala ngamin inring Pasko masapol nga ipasko iti umuna a subject ko inton bigat, papa. Kahit nalpas mo, Wan, papa. Ayusan. nukas tangarod, akinanakan tani, Rabin. At apay klase minton bigat. Sana rin mga maladaw ka asumsumrak iti universidad. Marisa, ada good news ko kan ka. Anya day ta, friend? Ada schedule ti rally ngay daulwan ti student council dito university. Ha? Akbay so, friend? Yes. Ay na, uralag twinkle maninday ta matam. Amuklatan. Si kakit dimot. Baybay ang nakadilatan. No saan la si ka ti best friend ko, di ka kumakit ka asyan. Ha? Anya ti kahit mo asawan akaasyan nak? Di ka kumapanoy-nuyan nga gusto ka ni Chester. Tasyak lang, dadakarbangan na kang kwana. Friend, saan ka nang iwat? Nagaduti estudyante ita dito universidad. Ang mga nood na makangagkan ka kat maidanon pa'y ka ni Chester. Nakababain. Ay, over. Super OA ka, friend. Kasanto ko mga damakangag katata kat imadayutang nga rod o. Dagijay man dagiti estudyante apadatan ni. Datalang tada dito ay. Kasano ko mga damakangag kadatangay. Kat anyalat amom. Ang mga nood na makangag kadata. OA ka kunakmanan. Ala, dumngag kakit din. Tapno maamom ti schedule ti panagrally ti student council iti university tayo. Tapno amom ti schedule ti Prince Charming mo. Magagman ka, friend. Diyan niya? Naawatam ka di matlaan no anya tinapatig abanag nga ilablaban ti student council iso anangangay da iti rally. Ha? O anya, ha? Kwa? Ay, nako. Amuklatan, friend. Di mo naawatan no anya ti anak ti student council iso anagrally da. Takasanumat nga min. Day tala ng mat ka ni Chester ti nararamid mo. Si kamot, friend. Maawatan nak saan ka di? Katanyapay ko ma. Kanayon mo't amaw-awatan ka. Friend, masapol nga ad-adapay amaya sa dagak ka ni Chester. Iti kasta, agbalin kami anasingad. Ha? Ano ti kahit maasawan? Makikapangak mo't iti amin a grupo a nakaikapangan na. Anya? Hangam na makikapang ka kadagiti grupo nga yan ni Chester. Obligado kanto na makipasit kadagiti isayang kat da rally. Kasanon ti amam? Di kasaritak ni Chester. Kidawak ano mabalin sa anak ang makipasat kadagiti rally. Ha? Ngam, siyak ti mangi daulo iti panagaramid kadagiti poster kanda dumapay akasapulan da a placard no agrali da. Basta sa anak kon ang makipasat iti rally. Tapno jak pagdandanagan ti maipapankan ni papa. Ay, wow! Talagamat Ipamuspusa mo talaga. When friend, iso nga umaykan. Aha. Kuyugan nak, takasarita ta ni Chester, itamot laang.
Ala, Marisa, kapedi ka man din simrak iti klase tayo. Masapo lang amin nga iring Pasko daytar aramidag a placard para iti isayang kat na Chester Arali, friend. Ay, unay kan, Marisa. Saan samutan nga umnuter aramidem? Agasam nga ita may sakripisyon ti panagadal mo, gapo iti sinarek mo, tapno mayasdag kalaan ka ni Chester. Friend. Amangan si kati may pasungal-ngal iti alanganin, friend. Gapo ta adon tilangan mo, kan adon dagiti di mo na ipasa a project tayo. Saan magsiguro, friend? Ika gumaak di maka-cope up, apaman ama iring Pasko dagiti aramidag. Ay, una yan, aya. Gapulay tinalao sa panagustom ko ni Chester, mapaybay amon ti panagadal mo. Ay, unay lakit din aya ni Ayat. Talaga ahahamakin ang lahat, masunod ka lamang. Pangita ka lang nga si Mangpot, Marisa. Dala ngamin inring pas may a project kadagiti kaadalak, Papa. Ada inring pas yo a project. Wano inring pas mo dagiti placard nga aramidan dagiti rallyista akamang ti student council iti universidad yo. Ha? Papa? Tamom siguro kat mailimid mo kanyak tar aramida man niya. Papa, saan nga iti kasta? Huston! Di na kun alilawan, tamo kun ti amin. Ultimo ti mabaybay amo na panagadal mo, gapo iti panaggusto mitagnagan iti Chester. O anya, mas daaw ka? Tamok ti amin ang mapaspasamak kan ka, Marisa? Papa? Di naktumalilaw. Anak ko matiserbi nga dakiti serbisyo no jak maduktalan ti mapaspasamak. Isotap no maputad ang mamimpinsan ti kalukwam. Ag-transfer kalangan iti Pangasinan. Ha? Anya? Awanan ta adupay angam. Ag-transfer kay iti Pangasinan kat agnaad kay taayan ni manong mo. Iso ti bilin amang bantay kan ka. Tapno mayadayo ka kadagiti kasingad mo nga aktivista kat saan ang madadaal ti masakbayam. Ilimod ka ni Papa, tinagbalin nga aktibidad ko iti universidad apagad adalak iti syudad ti Baguio manang Emmy. Kastamotan ti panaggusto ka ni Chester. Iso nga in-transfer nak iti may sa pribado nga universidad iti Pangasinan. Uray kasano ti panagpakaasi kan panagpalawag ko, di nakimpangag ti ama kat natulok ti kayat na. Nakipagnaedak na rod kadamanong ko, nga itiday di apanawan kat agtrab-trabaho ijay Pangasinan kadwana ti pamilyana. Awan nga rod tinaaramidak no saan at tinagtungpal iti kayat ni Papa. Aklonek asimkan pa idin iti panunot ko nga agtalawak laengan kat agwaywayasak nga agbyag. Ngam na amiris ko ajak pa'y kabailan ti tumakder iti bukod ko asaka. Iso asinay saya at kulatan tinagadal. Iti panaglabas ti aldaw, makunak anakalipatakmet. Tana ikagumaak nga iwaksi iti panunot ko ni Chester. Agingga iti danda ni akon agturpos iti kurso.
saan kayon nga umay, Papa? Mabalin ka di ayamat, ajagdar ayan ti pa nagturpos mo, Marisa. Narabya na klase malog, tanda pa iniring Pasko di opisina. Kasta ka di, Papa? Wen, ket kumusta ka mat dito ayan damanong mo? Okay mat, Papa. Awan parikot. Tano adda, ang mga no sa anak akaraman kadagiti agturpos inton bigat. Sa bagay, katanya nga iti plano kalpasan ti graduation mo. Makigiddan kanto ka din kanyak nga agsubli iti bagyo. Saan siguro, Papa? Adda nga minan dagiti nagaplayak ditoy, sakbay pay nga agturposak. Kaya't ko nga orayon ti resulta ti panag-apply ko. Nasaya at nga rod no kasta. Marisa, anak, pasensya ka no iningitan ka idagad-adal ka pa'y langit yung bagyo. Kano apa anas ka na pinilit ka iding ag-transfer dito Pangasinan. Papa, nalpasan day jay. Saan tayo kumanapagsaritaan pa'y? Sa bagay, husto ka anak. Te importante ita kat nakaturpos ka. Nabayag mo tanyagam amuta, Marisa. Nabayag mo tanti panagayat ng dardarirag ko kon ka. Luis. Napanagnagak mo't siguron kan ka ti kinapudnog. Kasta mo tanti kinadalos ti panagayat ko kon ka. Apay, Luis. Nauma ka ka din ngagdatdaton kanyak? Ni, saan Saanak to ama uma apulos. Ngamin, napudno ti panagayat ko kon ka. Kunak no nauma kan. Takas la isidsidir mo ngaminan kanyak ti panagayat mo. Ni, saan Kahit ko la ko maamaamuan, nadamot la kay mo dingak di tapusom. No, adamot la namnamak para iti nasamit awen mo. Madama ko man. Nakitawan no, naamuam ka din, nga ada sa bali alalaki ang nakikuyugak. Malaksid kan ka? Awan. Siyak lang mo taamok apakikoy-kuyugam. Manipod no sukunan kay ti trabaho agore ka. Agore ka, Marisa. Oh, apay pagurayan na. Ti kayat ka di asawon ti imbagam kat ay ayatan nakmat. Si Kaman, noon niya ti pagawatam. Ay ayatan nakmat. Kasta ti maawatak, Marisa. Husto ak ka di? Tatalaga akayat na nga ibalikas ko. Rumbang lang mat tanasamsamit adenggan na agtaot mismo iti bibig mo. Alaman laangan. Aklo na kunti panagayat mo, Luis. Ay ayatan ka man. Mercedes, apay adi ka matagtagari. Lauro. Ano ka din ti mapaspasamakan ka. Ibagam kanyak. Awan mat, Lauro. Kaslang amin jak pa'y lapat dyan. Ti anya? Manipod pinag-transfer mo idi Pangasinan ni Marisa, idi agad-adal pa'y laeng. Nabayag asaan ta nakadun na. Mercedes. Tay di nagturpos. Nakastrak mo tan adagos iti trabaho ijay.
Sana pulo sa naikan iti gundaway ang nagawid iti bagyo. Ita, datan ti mapan iti Pangasinan, tapno atendaran ta ti panagkalay sana. Mercedes, saan arumba nga pagladingitam ti maipapan iti dayta? Sa anak mo't amaladingitan, Lauro. Pampanunutak laeng. Kasla nagbayag a panawen asaan ta nakaden na ni Marisa. Talaga kasta. Pasensya ka no, kinasapulan nga impan ko ije Pangasinan ti anak ta. Inliklik ko lang iti posible apan nakaalilaw na kadag iti makakanigid a grupo. Lauro. Tano na alilaw da di ni Marisa. Ang mga nusan lang arudan ang naggraduar na isagmak pa yan. So asapay la ko mata maawatan nak. Kasayaatanan asaan taan nakadan na itinabayag a panawan. Basta nagbalin anabaliki. Ngam tinakadin nata nga agpaiso ngam na isagmakmat. Sawagay mo't ket di Kat kasapulan na ginanatan Mercedes, tani, adalam man tirabe. Masapat apay asumalog iti Pangasinan inton bigat para iti panagkalaysan ni Marisa. Maragsakan ka lakit dito ipadamag ko kon ka. Oh, apay Luis, anya dayta? Napromote kiti trabaho. Agbalin ako na manager ti may sa branch ti kumpanyami. Kat mayakar ang ijibagyo. Agpay so, Luis? Wen, isa umasapala ka sarita kay tinalapat. Tas sikat apektado iti promotion ko. Ha? Apay asyak ti apektado ako nam, Luis. Sa anak nga ni umanugot ang mayakar ijibagyo. Asaan kayo akakuyog nga agiina? Ha? Isakid daw kumakan ka nga agikat ka niti trabahom. Ta ikuyog kayo nga agiina iti bagyo. Ijay tayo nga agnaed. Luis? Oh, di mo kadikayat, Marisa? Saan man? Kayat ko, Luis. Iso nga umanugot akiti planom. Kan may sa, napipa ijay taadda balay mi. Saan tayon nga agabang akas dito'y Pangasinan. Makadan na pa yan da mamakan papa dagiti apo ko da. Agyaman ak ta umanugot ka, Marisa. Apay ket di na saan. Sikat ti lalaki. Ti adigi ti pagtaangan. Rumbang laang apasako pakkan ka. Iso nga inton bigat matlaang. Ag-file akon iti resignation ko iti trabaho. Tapno maisimpa tayon ti panagakar tayo ijay bagyo. Iti pan nakaiyakar iti trabaho ti asawak diti syudad ti Bagyo manang Emmy, nagikatakmatan iti trabaho
tapno makasurot kami nga agiina. Dua idin ti anak mi kan ni Luis. Iti pa nagsublik iti syudad ti Baguio. Jakman amo takella at mo't ang nagsubli ti amin alagip ti napalabas, idi agad adalak paylaeng. Kang ronaan na, kalaat ang nagsubli iti lagip ko ni Chester. Kadagidi agundaway manang, kasla dabilag ajak malabanan, anang iduron kanyak, tapno sa pulak iti social media dagiti sigod akabad dungalak. Katikang runaan arantak manang, agsaludsod maipapan ken ni Chester. Ay na, friend! Nabayaga panawon ti naglabas. Wow! Beautiful kalata. Kasta nakarkaro pa kita pimintas kan labsan tag sarita. Si kakat dimot, friend. Aging ka di ita kat bolbolaan naklata. Oy, saan I'm telling the truth. Nothing but the truth. So help me God. Saan ka talaga nagbaliw, friend? Comedian ka latang aging gaita. Of course. O, anya ngay, kumusta ka? Kastoy, kas makita mat kas kan ka, pimintasak mat, saan ka di? Madlaw nga rod. Nagkinis ti kudil mo, friend. Madlaw ang matartaripato ang naimbag. Ay, talaga, friend. Saan ko abaybayan ti kudil ko? Tadyaket ang madadaal. Sayang ti ginastos ko nagpapapintas anya. O, kasi ka, kumusta mo ti biyag tinaasawaan? Okay, Matt. Doon ti anak mi ka ni Luis. Friend. Ni Chester. Ha? Anya ti madamag kan kwa na. Ala! Ni Prince Charming pala ang tilaglagipam. E din to taad na lang nga rodan ari iti biyag mo. Kan adapa yung bunga ti ayan-ayat yo. Si Kamat, parag damdamag aklaan. Oh, etchos. Nga mala. Sige. Tangay ko nang magdamdamag kalaeng. Ibagak nga rod na niya ti amok. Anya day ta, friend? Ay na, friend. Sana nagkaturpos ni Chester. Ha? Apay, anya tinapasamak? Diyak mo. Awan ti makaam mo, Marisa. Ngamin, kalat-lata na nagpukaw. Anya? Apay ang nagpukaw? Sa dino tinapanan na. Adagayam chat kanyak tinagayam ko iti social media kabagyan ni Chester. Basa ak ti message na. Addan asawa ni Chester. Naaddaan dapay iti dua nga anak. Agpada a babae. Isuna laeng tagpatinggalaeng andita ti amok. Ngamin, kalaat matan apimanaw ti asawa kan anak na ngam saan da kadwa ni Chester. Apay nga tangay. Sa dino tinapanan ti agiinan ni Chester. Apay asaan da akakuyog ni Chester apimanaw. Marisa. Apa, di ka pala maturog at hanapin. Maturog ako ti Luis. Reneplayak lang ti chat ti kabatch ko idi. Kastaya. Langarodan kat ni adalo mong tirabi. Bakit? Di ka na agpuypuyat at makapadakas kan ka.
Kan masapa ka pa yung agring inton bigat. Tadasarak na kita anak ta. Sana yan. Juan Luis, maturog akon. Di kagdanag. Alang nga rodan. Maturog ak matan. Inton bigaton at kachat ko manon ti kabagyan ni Chester. Amang ano pagatapan nak pa ti asawak. Diyak kaya't apagduado anak ni Luis. Kasta, saan kan gagsapol iti trabahom dito'y bagyo, Marisa? Saanan, mama? Kaya't ni Luis ngay pamaysak nga si kasun dagiti anak mi. Kan maysa, kabailan na kami kano matabiyagan. Sa bagay, napintas mo ti trabaho ti asawa, anak ko. Napag-asatan mo't, mama. Dandani iso nga rod amin ang ti makakaamo iti gastos ni ti balay. Di na kami butan kaya't apaggastusan kan ni Papangyo. Mama, nagasat ka ni Luis, Marisa. Nakasingsingpet kan responsable nga asawa. Ba nagapagyamanak matunay, mama? Ayan ni Papa? Ada na patag nga inasikaso na. Diyak ka muna niya nga oras nga agawid. Kasta ka di. Mama, masapa ka rumor ita. Dumagasak pa nga min iji parlor ti gayam ko. Sakto mapan iti pagadalan dagiti apo ko yo. Sikati baka mo, Marisa. Aganad ka, anak ko. Naimbag ta din magas ka dito ay Marisa. Ada chikak, friend. Anya day ta, friend? Kasla napatag Talaga napatag? Kat mamati ak nga interesado ka iti dito at chika. Anya nga min day ta? Ada na amwak adamag may papan ko ni Chester. Ha? Anya tinamwa may papan kan kwa na? Ay na, friend. Confirmed. Talaga gaya man nagbalin anay akamang ti makakanigid a grupo ni Chester. Anya? Uwan ka no. Mapagtalkan di source ko isa amamati ak nga agpaiso tindano na kanyak. Hangam tinakaladladingit, friend. Ay. Anya, friend? Ibagam kanyak. Nairaman ka no katagiti napaltugan iti enkwentro ang napasamak iti kalingga. Iti nagbaitan ti tropa ti gobyerno kadagiti makakanigid a grupo. Anya? Tay tatag pa iso. Iso na laeng tadyakon na kumpirma no nalasatan na wano saan ti pan nakapaltog na. Diyos ko. Naklaatak iti dayta na amwak ang napasamak ka ni Chester manang Emmy. Diyak amo noon niya tisimkan ariknak iti daydi akan ito. Amok adag iti laang kabagyan ni Chester ti makaigbaga no nakalasat ni Chester iti napasamak kan kuana wenno saan. Nupay kasta, diyakon ginandat nga amuan pay. Tano panunutan ana imbag, anya pay lako maagapo. Jakman mo't maawatan ti bagik manang, taapay anasken pay laeng ako mikumag ti bagik nga agkalap iti impormasyon maipapan ka ni Chester kat addala nga ruden pamilyak.
Idila na amiris kumanang, pudno ti amin nga imbaga kanyak ni Papa. Awan na sayaat nga itden ti panakikapeng iti makakanigid a grupo, tadadaulan na laeng ti masakbayan. Mabalin nga irugida ti agrecruit iti simple laeng arali dagiti estudyante kontra iti pagadalanda wenno anyapay awagas. Kalpasan na, di mo gaya man mapupuutan ana brainwash da kan. Aging gaadisnudo kan tumeten a makikapeng kadakwada. Gapoy ti dayta nakarkaron a nagbalinak a curious maipapan iti operasyon da. Kat nagsirara kak akagiddan ti naingat a panang bantay ko iti duang anak mi ken ni Luis. Tapno saan damat a maalilaw manang. Ditamat laang a nakitak ti Facebook page ni Miss Arian Jane Ramos. Kat dayawag ti kinaturad na amang ibulbulgar kadagiti ammuna, maipapan kadagiti makakanigid a grupo. Daytoy ti pakasarita ak manang. Toy pagayam mo, Marisa. Marisa, pagayam ko, nulabsan ti agsarita, dandani kagayaman idi kabambanwagam. Ti pagimbagan na laeng ada iti serbisyo ti amam, kat saan a mailimod kan kuana ti estilo ti panangalilaw dagiti makakanigid a grupo, iso nga inaramid na adagos ti rumbeng. Tano di nakakumain niya dayo idi, nalabit a nagbaligi damat a nangalilaw kan ka. Nasaya at ti ar-aramidem a naingat a panagbantay ka dagiti anak mo. Tapno makasigurado kayo nga agasawa, asaan danto a maalilaw, akas iti dadduma. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglaba. Isu